Bayendo na e punto di lus di solo, Jovi a splika en bèrdat un punto hopi importante eigenlijk kon nos haña e rayo di lus. Ta hopi importante tambe ku ora nos ta den un kamber òf un kas pa nos hala e kòrtina i laga solo drenta. Dikon? Manera Jovi a splika ku e rayonan di solo ku ta e ultraviolet B nan ta mata e bakterianan. Eseinan ta algu ku ta hopi nesesario. Tambe ora hende ta fèrkout grip ta ta bon ku no ta semper nan ta keda den un lugá suku, skur, bentana sirá, pero nan tin un kana pafó bai den e airu puru, bai den lus di solo ku asina Sol esei trempan di mainta, sol masha bon trempan mes. di mainta pasobra anto vooral nos hende ku lo skur ku nos tin manera un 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 tent ku nos. Ta hopi mas difísil ke e rai di sol por penetrá nos nos kueru kompará ku un hende ku ta mas kla. Un hende ku ta skur mester ta un tiki mas largu, ban bisa mei ora pa 45 minüt den den solo kompará ku un hende ku ta koló habrí ku esei por ta diesinku pa 20 minüt. Asina dor ku e dor ku e ta skur e no ta apsorbá e E rayo di lus bon. Anto e rayo di lus e ta hopi importante pa vitamina D. Pasobra anhand di e ultraviolet B eigenlijk ku ta wòrdu di kat riba nos kueru, e ta kue e kolesteròl ku ta e e e LDL ku nan ta bisa un kolesteròl malu, ku no ke ta malu, pero pasobra si Dios ta krea ku nos kurpa tin esei den nos, a mester dje, ke men no ta malu, pero nos ta relatá esei ku malu pasobra esei por ta tin ta hiba na diferente malesa. Pero ta tot di otro causa. Pero e e ta e rayo di luz e ta kue e e LDL anto e ta zet om den un vitamina D. Anto den esei e vitamina D nos sa kon importante esei ta pasobra si nos tin genoeg vitamina D den nos kurpa esei ta nos ta habri kaminda eindelijk pa nos kurpa por absorba e calcium hopi mas mihó ku ta duna nos un fortalesa di nos wesu. Nos sa ku wesu ta un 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 struktura hopi importante den nos kurpo pasobra e wesu ta produsí sanger. Anto sanger ta bida. Anto den e sanger ei nos ta bini bèk. E sanger ta produsí tambe e e sèlnan blanku ku ta defendé nos kontra tur e malesnan ku ta ataká nos. Kimen nos mira asina nos mira kon maravioso nos traha en tur kos ta konektá ku otro. Pero e kos ta ku nos tin ku koperá enkele ku nos kurpa. Nos tin ku bai segun e manual, segun e leinan di salú, pa asina nos por tin un kurpa saludabel. I nos ta mira tambe ku asta e solo, e rayo di solo òf un hende ku ta bai pafó di solo si tin si tin depreshon keseinan, esei tambe ta yuda kontra esei pa aliviá i i hasié mas pa e persona por ta ménos depresivo den esei. Dus nos mira kon kon e remedi natural aki ku Dios buta na nos disponibel ta obra. Esei tambe ta bon pa diferente malesa di grip, diabetiko, kimen tur eseinan nos haña den e rayo di sol ku ta sumamente importante pa nos. Bayendo riba e otro punto, esaki tambe ta importante, e punto di sosiego. Sosiegu, deskanso. Manera nos kurpa ta trahando kasi bintikuater shete, esei no di bedoeling, kada kos eindelijk tin mester su sosiegu, su deskanso. E mihó oranan pa nos deskansá eindelijk ta dies or. Dies or di anochi, dikon? Pasobra Prome ku dies or, banda di nuebe or na e mitad di dies, ya kaba nos kurpa ta mende trahando sierto hormon. E hormon ta nesesariamente ku nos por haña e e e rust i tambe pa bai den un profundo soño pa asina e but e ta buta tur e kosnan ku nos a mak mei durante e dia pa buta nan pa organá strukturá nan strukturá nan tambe ku asina nos por lanta meinta ku bon fit. Vitalidat ku si nos asina nos por sigui ke dia. Dus esei ta importante eigenlijk pa pa nos, nan bisa kada ora prome ku Jesus or ku nos drumi e ta konta pa dos bia. Ke men nos ta nos mira kon nos ta koperando ku nos kurpa pa nos haña e deskanso eigenlijk ku nos mester puta diariamente. Ora bo wak bon, bo ta mira ku den Génesis mes, p'esei semper nos a bai bek prinsipio, kreashon. Nos a mira tur eigenlijk te asina leu, tur e elementonan òf tur e puntonan ku bo a menshoná, tur nos ta haña bèk den kreashon. Nos a haña aire, nos a haña e e tipo di kuminda, e nutriente, pero awor papiando di sosiegu, asta esei nos ta haña den kreashon. So nos a wak Génesis 2 versíkulo 2, nos ta mira un ehèmpel ku Dios mes a duna. E ta bisa, I riba e di shete dia, Dios a kaba ku su trabou ku el a hasi. Anto e ta bisa, I riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. Dus finalmente, Beibel ta mustra nos e aire puru, Beibel ta mustra nos e alimento, i asta Beibel ta mustra nos ku riba e di shete dia, Dios a sosegá di tur su trabou. Dus finalmente e sosiegu tambe nos ta haña bek den Génesis. Awor lógikamente algun hende lo bisa si, pero Dios un por sosegá. Esei ta un otro punto, den otro dia nos ta bay amplia riba dje, pero e punto ta sosiegu a bini den kreashon. Awor laat mi djis chepe pa despues por dise tin hendenan ta bisa ok pero Adam ku Eva no a sosegá. Anto Beibel ta mustra nos ku Dios a buta sosiegu tambe, manera den Éksodo 20, mi por kue un tiki mas djaseka, kaminda el a bisa hende, seis dia, versíkulo 8 òf versíkulo 9, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Despues nos bai wak bèk den Génesis 2 15, ki ki tabata e trabou di Adam? Kultivá i kuida. Dus seis dia Adam ta kultivá i kuida, pero segun e ehèmpel duná for di Dios den Génesis 2, 2, ku Dios a sosegá Adam i Eva i tur esnan despues te na final di mundu, ki versíkulo 8 ta bisa, 9 ta bisa, Seis dia bo mag trasi tur trabou, te riba e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia lo bo no tra i hasi nun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo sirbidó, etcetera. Ke men, Dios a buta sosiegu pa e hende tambe por sosegá. Ke men Dios no a traha nos manera un mashin ku bo ta keda plug tera 24 shete. No, bo tin ku sosegá. Bo tin ku drumi. Bo kurpa tin ku regenerá. Sèlnan nobo tin ku lanse, lanta den bo kurpa. E bieunan ta muri, nobo ta bin. Dus nos kurpa ketu bai Dios a krea den un forma, pero e sosiegu mester ta ei. Awor, Basá riba e parti ku bo bisa ei, ku ta e laga mi, e ta hopi interesante i importante. E ta laga mi pensa tambe ora ei, nos komo ser humano, kiko ta pasa si nos no tin deskanso? Kiko ta pasa? Anto nos kue tambe den konteksto tambe riba e sistema defensivo di nos. Akaso nos no deskansá e por tin kualke efekto riba nos sistema defensivo? Bin atrobe riba e parti di temperansia, eh, pasobra tur kos ku por hasi eigenlijk, hasié moderá. Ke men si nos ta bezig no ta duna nos kurpa un deskanso kaminda e kurpa ta traha eigenlijk pa deskanso, nos mente ta traha pa deskanso, nos ta bezig ta Hasi juist kontrali eigenlijk ku nos ke hasi. Nos no bezig ta fortalesé nos sistema inmunológiko, pero nos bezig ta krea buraku na e trankera. Pasobra ora nos no deskansá, eigenlijk e ora ei e sistema inmunológiko e ta bira ménos. Nos ta nos ta laga nan traha over, anto despues nan ta gewoon bisa esaki Nan por mas, nan por mas. entrega. Nan nan a nan a geef op. Nan por Awor mas. tin awor tin un parti aki nan. Paso aki nan nos a bisa ok si tur e otro puntonan ku bo kue ta eksaktamente manera Dios a pone e no ta otro. Dus si Dios a bisa yori aki nan tambe seis dia anto e di shete dia ta nifiká ki nan tambe si Dios a buta un órden asina di siman anto riba e di shete dia ta nifiká ku si mi ke tin un bon salú, papiando di salú awoki, Mi tin ku bai segun e órden ei tambe. Pasobra si finalmente mi hunga den dje, anto mi ta hunga ku mi salú tambe. Definitivamente. Esei ta, si nos wak bek kualke hende, anto ta p'esei semper bai, ta p'esei nos ta bolbe bisa atrobe. Investigá, analisá pa bo mes. Si kualke persona wor aki analisá nan propio bida, maginá bo abo komo persona sin un deskanso semanal den bo bida. Bo por, bo ta funshoná bon, bo por pensa i rasoná bon. Bo ta mira ku un hende ku no ta deskansá, e hende ta rak geïrriteerd, e ta iritá lihé, e ta fada lihé, su mente no por, e no por rasoná bon. Pa ki motibu? Paso bo no ta deskansando. Bo ta mira kon importansia lokual ku Dios a duna enanan, lòs for di e parti spiritual ke tin pa ser humano, e tin un parti tambe spesífiko pa nos kurpa. Paso bo ta mira ku ora bo tuma e atvertensia òf e e atvertensia no, e nan mi yama e instrukshon ku Dios a duna nos pa ku esaki, Bo ta mira ku en bèrdat tin bendishon pa bo. Pasobra ora bo pone tur kos un banda, wanta riba e di seis dia manera ta bisa pa bo por tuma e di shete dia, bo ta mira ku bo tin ménos peso. Pasobra dikon? Si bo no tuma e di, bo ta mira ku bo ta keda ketu bai den un siklo. Bo ta keda manera si ta sèn bo ta buskando, bo ta ketu bai tur dia buskando sèn, sèn, mas sèn, mas sèn. Bo no por pensa ta sèn, sèn. Bon ta e un ratu ku bo por pensa, rasoná. Manera awor aki por ehèmpel den garantèna. Kuantu hende por a analisá nan mes? Garantèna awor aki bo por kompar'é den sierto sentido komo deskanso. Obligá. Obligatorio, korekto. Pero e por tin bendishon òf e tin bendishon si e hende ke asept'é naturalmente. Anto ta e mesun kos ei Dios ke pa nos kada un. Den semanalmente drenta un garantèna semanalmente pa nos por topa kuné. Korekto. Esei mi ta bisa den ora bo kue den Hebreo kuater mi ta bai kue awoki kompleto paso e tempu ta bai pero Dios a bisa a keda un deskanso di men si nos a faya den deskanso di tur eseinan deskuida nos kurpa E parti físiko, manera nos ta papiando di dje, i e aplikashon spiritual, pero Dios a bisa a keda, ke men di, pero Dios a bisa a keda un deskanso awe, televidente, si nos a faya di kuida nos salú den pasado, ayera, awe nos tin e chèns pa duna nos kurpa bèk e fortalesa, i lo bo mira, ta p'esei Dios a bisa, a keda un deskanso pa boso. Como reke men awe televidente ainda tei, ainda nos por drent'é físicamente, spiritualmente, emocionalmente. So mi ta comprende si henter dia bo no a pasa tempo cu bo yunan, tambe den sabat, den sosiego, bo tin un momento cu bo tin tempo pa bo famia tambe, bo tempo pa bo yunan tambe, tempo pa bo casá tambe, un tempo cu bo por sinti relax, sin stress. Kombersá tambe den e sosiegu dje dia ku bo famia i sa tambe kontá ku nan. Sí, anto wanneer nos mira en berdad ku ta hopi importante e parti di sosiegu i deskanso ku ta e ta esei ta algu ta toka gewoon di las un organo den nos kurpa e ta toka e parti tambe spiritual mentalmente i manera manera tin un un berdadero deskanso manera segun e E volgorde eigenlijk Dios tin un descanso falso tambe, pero esei un otro un bia, un otro un tema pa otro un bia pa bai um, ke esei ta nifica eigenlijk um, den e kuadro ei. I awor aki nos bai na e siguiente punto ku ta um, un di e puntonan, higiena. Nos tin masha tiki informashon di konta esei paso nos tur ta fersá den e kuadro ei foral di temporada di di e covid 19 ei ku nos ta mira ku asta den den mirando den e Oud Testament Bijbel kon esei tambe tabata un prinsipio un parti tambe di su bida ku ora e Pueblo di Israel a sali for di Egipto, kon tabata importante eigenlijk ku nan ta tin ku laba nan man ora nan ta hasiendo nan shushi, nan tin ku kana ku skòp pa der'é pasobra Dios ta kanando meimei di nan. Esei souiso nos por lesa den e parti di Deuterónimo 23, nos por lesa na versíkulo 10 ku 11. Pero biniendo bèk den e parti di higiena, labamentu man, ku nos mira tambe kon manera e promé punto di temperansia. Awendia nos nos ta mira ku nos ta labando man manera pa loko, djis pasobra nos tin miedu ku nos ta kontagiá dor di diferente bakteria, pero lokual nos tambe mester komprendé ku traha temerosamente i maraviosamente nos órgano di mas grandi ku ta nos kueru tambe tin sierto bakteria eindelijk ku ta traha den harmonia ku e sèl blanku, e. Defensivo. Anto e bacteria ei cu ta riba e superficie di nos cuero, esey ta yuda tambe pa, como bisa, pa mantene e cosnan impuro tambe for di nos nos cuero. Pero si nos cada be ta laba man, mi no sa cuanto bia cu por al cu alcohol, sanitizer, nos ta bezig ta matando e bacteria cu ta cooperando cu nos Liña di defensa, anto nos ta kreyendo eigenlijk buraku pa asina juist e kueru por ta sin defensa anto asina vulnerabel pa bakterianan di afó. Dus esei ta algu tambe ku nos mester tene kuenta. Temperansia, esei tambe ta hopi importante den tur e puntonan ku nos a menshoná. E manera e manera bo ta menshoná foi foi inisio, tur kos di mas ta bira un problema. Asta e labamentu di man, usamentu di sanitizer, etcetera etcetera, tur eseinan tambe por tin efektonan negativo. Anto bo bia nos no ta ni skòrda bo no ta mir'é, bo no ta mira ku an bo skin flora bo ta bezig ta limitando e, bo ta matando e ku kada bia ku bo ta usando e e habon òf e sanitizer aki. Anto sin ku bo sa kiko ta ta pasa un virus ta bini, el a dal bo abou. Anto bo ta mira ku e parti, bo promé parti eigentlik ku ta protehá bo djafó, di e kueru di pafó, e ya kaba kuminsá si ba kuminsá debilit'é. Ke manera ei ta mas fásil ku Entradanan di kosnan, virusnan, bakterianan ku no mester ta ei, ta muchu mas fásil pa nan drenta, enton nan ta sorprendé e otro partinan di sistema defensivo ku ta paden, paso no a risibí un anunsio ku hepa tin un atake tuma lugá pafó. So normalmente ora atake tuma lugá pafó, so bo tin hende normal ku un palasio, bo tin esnan ku ta pafó, Esnan ku ta paden. N'e momente ku promé hende drenta yega te den palasio, e ta ataká pafó promé. Pafó ta manda melding ku hepa tin un atake. Ki ora ta pasa? Ya kaba esnan di paden ta kuminsá prepará pa whatever bini pa nan por kontrarestá. Anto bo ta mira kon henter e sistema djis ku labamentu di man dimas, ora bo nos ta bisa dimas, Pa pa nan no, pa niun hende no bisa ku nos ta bes ta promové. No laba man. No laba man, no usa no. No asina nos ta piensa, nos ta piensa di dimas. Esei tin konsekuensia pa nos kurpa. Sí, higiene ta keda hopi importante. So esei ta, Eksakto. esei ta limitá e risiko di enfermedat. Si nos mira mes den e periodo di diesocho sinkuenta ta tin un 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 sus ku yama Florence Nightingale ku esei el a bini tambe ku e prinsipio di higiena ku asina hopi hende por a wòrdu salbá. Ke men Beibel tin su prinsipio tambe, nos ta mira tambe den historia tambe e e konsekuensia di dje i e resultadonan. Bayendo otro un punto nos tin e parti di hogar limpi i agradabel ku tambe ta sumamente importante. No ta solamente importante e higiena personal, pero tambe bo alrededor, kaminda bo biba, den bo den bo kas, bo kamer, bo bo kurá, kaminda bo ta habitá, tur esei tambe mester wòrdu mantené limpi i na òrdu, ku asina bo por tin tambe un un trankilidat. Otro punto nos tin ku ta bistuario. Esaki nos por konta tambe hopi riba dje, pero nos ta tok'é brevemente. Nos sa ku sierto bistuario ku ta trese un peliger pa nos sirkulashon. Manera nos a bisa anteriormente, un salú perfekto ta rekerí un sirkulashon perfekto. Pero tin sierto kosnan ku nos por bisti ku bo ta haña ku no ta tur bo parti di bo kurpa bo ta haña e sirkulashon ta kore pareu. Pasobra unda bo ta haña sirkulashon kaminda e sanger ta mas kayente, pasobra sanger di gusta bai kaminda e lugarnan kayente ta. E ta e ta kore pa friu anto e ta bai buska kalor. Anto e nan bo ta haña ku tur e nutriente, e heru, e oksígeno ta bai den den e kurpa di e e kaminda e parti mas kalor ta. Dus si nos ta mane tin mane un ehèmpel bijvoorbeeld ora nos bai drumi ora nos den airco nos sa ku si nos tin un kamisa manga den nos brasa souiso tin menos sirkulashon ku e parti di nos kurpa pasobra sanger ta evitá kaminda ta friu anto e ta bai preferibel kaminda ta ta kalor anto nos sa ki sanger ta trese e ta kuheru e ta bai trese oksígeno i ta trese tambe nutrientenan ku tin mester. Anto den e parti di vestuario tambe nos ta haña bijvoorbeeld sierto kosnan ku nos pura riba nos kurpa manera tatu ku ta afektá tambe e puresa di nos sanger i tambe e kalidat di material di paña ku si ta laga oksígeno pasa òf e ta stroba e kurpa di saka e tóksiko pasobra e kalidat di material di paña e ta stroba un un sirkulashon, e no ta luchtig genoeg manera nan ta bisa. E otro punto nos tin e puresa di bida. Ki nos ta kome de boi di esei? Pa nos tin un puresa di bida, un bida puro, esei ta rekerí ku nos tin un mente puro. I pa nos tin un mente puro, ta tur lokual ku nos ta apsorbá, alimentá den nos mente, esei ta bini for den nos den e parti di nos bida. Manera Proverbionan 4:23 ta bisa, Ora nos ku bo warda bo kurason riba tur kos pasobra ta e ta e fuente di bida. Ke men, tur lokual ku ta nos mente eindelijk e ta hiba na kon nos ta biba nos bida. Pasobra di mente e pensamentunan ta hiba na sintimentu pero mas tantu na e akshon. Anto akshon ripití ta bira un hábito, anto hábito ripití ta forma un karakter, anto esei ta lokual ta referí na e desishonnan ku nos ta tuma. Dus ta hopi importante pa nos wak ku kiko nos ta alimentá nos mente i manera nos sa nos tin un manual enkele pa nos por haña e guia pa kon pa kuida e parti ku ta hopi krusial ku ta e mente pasobra asina nos ta komuniká tambe spiritualmente, si nos komuniká ku Dios i Manera tambe ta bisa, esun ku tin e mente, tin e kurpa. Anto Filipense 4, 4, 8, ke ta bisa? E ta bisa, tur loke ta berdadero, tur loke ta onorabel, tur loke ta husto, tur loke ta puro, tur loke ta bunita, tur loke ta bon di fama, si tin algun birtut i si tin algun digno di alabansa, Laga esakinan okupá nos mente. Esakinan ta kosnan ku nos por meditá, deliberá na dje, foral den e tempunan aki ku nos ta den e e parti di karentena, ku nos sa ku kiko nos ta alimentá nos mente, no e kosnan negativo, e e niusnan negativo ku ta wòrdu bisá ku ta saka nos for di e pas, pero e kosnan positivo ku ta den harmonia ku e Palabra di Señor. Awor Kenker, si si nos focus un rato, si bo mester si bo pone e versiculo bek, e versiculo di Filipensenan, si si nos djis focus bek riba loke e versiculo ta bisa, anto nos wak awe, nos den garantena, anto e ta bisa tur loke ta bon, tur loke ta bunita, tur loke ta honorabel, nos eigenlijk e ta duna nos Diferente puntonan anto ku ta amplio paso bunita bo ta mei defini oke kiko tur ta bunita bo komprende anto e ta duna nos diferente puntonan nan mi yama un ratu ingredientenan pa mantene hende puru pa pa hende por ta bon awor e les ku nos por siña for di dje pa awe nos no ta mira ku e of nos por saka fuera ei ku Si nos apliká esaki awe den nos bidanan, pasobra atrobe, manera bo a menshoná, si nos skucha news, si nos tende tur lokual ta tuma lugá diariamente rònt di nos, kiko e ta laga nos sinti? E ta laga nos ta mas konfortabel? E ta laga nos sinti pas? Mayoria nos di nos no, tòg? Ken bo ta mira ora ku nos komo hende awe tin un remedi hopi importante ku nos tin ku, e ta un eskoho, pasobra e ta bisa bo ku. Bo tin ku bai skohe, ta bo tin ku skohe pa bo gara na loke ta bon, pa bo por gara na loke ta berdadero, pa bo por skohe pa en bes di mi alimentá wak por ta pelikulanan, programanan ku eigenlijk mi sa ku ta no ta bèrdat, pero mi ta yena manera por ehèmpel bo bo ta wak hopi hende nan ta wak gusta wak thriller, pero nan kabe wak e thriller nan tin pas? Nan por drumi anochi? Thriller nan ta thriller riba Thriller nan ta bo ta mira ku E hende eigenlijk no ta pensando kiko e ta hasiendo, e ta hasi pa por por komo ta bisa? Pa por lanta su emoshon, lanta e adrenalina pa e por sintié un ratu sierto hormonanan pa e por por sinti e mi ta kontentu, kortisol ta haltu, e por pensa, e por rasoná, pero sin sa ku tin konsekuensianan ku no ta bon pa e komo persona. Anto e versíkulo aki ora mi wak atrobe mi ta mira ku Importancia awe pa nos cada uno por haci escoge pa por garna loke ta bon. Pasobra resultado di esaki ta bay ta cu e ta bay duna bo un paz mental. Paz mental ta bay pone cu bo bo musculonan por ehempel tin menos tension. Bo no ta bay tin un stress riba bo, pero si bo no tin un paz mental e ta bay te den cada celula, cada musculo cu bo ta bay tin spanning. Anto ku resultado ku bo por haña diferente malesanan. Sí, hopi importante. Tur kos si nos mira manera e parti di e versíkulo ku Steven mes menshoná over di e hòmber siegu ku mester a Hesus a hasi algu, anto a keda na e persona tambe pa hasi su parti. I den e parti di skohe tambe nos mira esei ku Dios a buta tur kos kla pa nos, pero a keda na nos pa hasi e skohe. Ki nos a skohe? Nos a skohe pa nos mes, kaminda mundu, òf nos skohe pa sigui Señor, hasi boluntat di Señor? I asina nos biendo. Manera manera bo a bisa hoy, si bo a bon Dios a crea tur cos caba, prome cu el a trae hende. Tur cos el a pone Tur den. cos. Anto, loke ta pasa ta nos abo di haci uso di e cosnan cu Dios a crea. Bo a menciona aire, descanso, cuminda, tur eseinan. Awor kico, awor bo ta menciona, kico Dios a crea di shete dia pa hende? Sosiego. El a pone un dia di sosiegu pa nos. Korekto ke meni. Bo ta mira tur e konan ku nos tin mester di tur e seis dianan. Nos ta hasi usa di djete awe, pero lokual ke el a krea di shete dia ku ta un dia di sosiegu manera bo ta menshoná, hopi di nos ta verwaarloze. Juist, pasobra e hòmber ku e hòmber ku tabata siegu, Hesus a kura, kòrda bon, Hesus a kur'é kaba. Awor ki ta e toke final falta, bai laba bo kara. Ora el un te scupi abou, fregendo su boca di bai laba bo ta bo cara na e tanki. Ke mende mesun cos, Dios a crea tur cos pa nos, Genesis capitulo uno, pero final, Genesis dos, versiculo 12 ta bisa, sosega bo. Ma mira des e hoben, e homber tabata ciego, Dios a cur'é, abo ta bin e parti di su parti awor ke tin cu haci pa corona e obra. Ke mende di berdad Dios a haci tur cos pa nos. Pero tambe ta keda na nos awor di hasi nos parti. E parti ta demostrá e fe ku nos tin den Dios. Di loke el a bisa ku asina ta. Asina mi ta kere i mi ta bai hasi loke el a bisa. I asina nos a bin na e laatste punto di e remedi naturalnan aki ku ta konfiansa den Dios. Nos a bisa ku eigenlijk nos no tin nada pa preokupá A ménos ku nos lubidá unda Señor ta guia nos. Nos mira esei for di komienso di e Tèstamènt Bieu, tur e palabra, tur e ehèmpel ku tin den Beibel, tur e profesia ku tin. Nos ta mira kon grandi su miserikòrdia ta. Nos ta mira e amor ku e ta tin pa nos dor di manda su úniko Yu riba krus pa nos. Nos mira tur kos El a bota kant en klar pa nos den un regalo di Hesus. El a duna nos manual kon pa kome, kon pa kuida, kon pa haña pas. Tur eseinan el a bota kant en klar pa nos asina pa asina nos por tin konfiansa den su Palabra. Di mesun Dios di antes, di mesun Dios presente, di mesun Dios di futuro. Un Dios ku no ta kambia, ku nos por tin sigur ku nos por kere su promesa. Anto úniko kos ke ke ta pa nos entregá pa nos tin e fe i pa nos ta obediente di tur lokual ku e ta bisa. Esei Dios ke pa nos, anto manera bisa den Éxodo 19, mi ta bai bèk n'esei pasobra e ta bisa, Si bo wak mi mandamentu, mi statutonan, tur lokual ku mi ta bisa, lo mi no buta niun di e malesanan ku mi a buta riba Egipto ei. Anto si nos mira e malesanan ku egiptonan ta ei, ta mesun malesanan, kasi mesun malesanan ku nos tin awendia. Preshon haltu, kolesterol, kardiovaskuler malesa, tur eseinan ei ta kosnan ku ta tin antes pasobra nan tabata hasiendo e mesun kosnan ku nos ta hasiendo awendia. Kome lokual ku nos ke kome sin tene kuenta ku e manual kon pa tene nos mes na e lei di salú. I mi ta spera ku di e puntonan di remina ku nos por haña un manera un un impreshon i wòrdu eduká kon pa asina pa hasi boluntat di Señor ku su deseo ta pa nos prosperá den salú i tambe spiritualmente. Nos ta bai na otro punto. Akinan nos bai na punto number ocho. Ah, promé ku nos bai nos tin otro punto. Ta bon si Steven por. Pone riba screen? Si, si bo pone riba screen. Enton e parte aki, si nos wak e ta un contraste di locual nos a caba di menciona awor, e parti, e punto ultimo di confiansa den Dios, nos a wak e diferente remedio natural cu nos a papia over di dje caba, nos a wak awa, nos a wak nutricion, nos a wak aire puro, en nos a wak e diferentenan, anto e ultimo cu nos a caba di cu awor y tabata confiansa den Dios. Pero si nos wak awor, esaki ta un noticia cu a sali e siman aki den noticia, anto e ta mustra bo con e parti di alcohol, manera nan ta yama e supply chain cu nan ta supi, nan ta nan ta e entrega di alcohol na Estados Unidos, esaki ta natural, e ta mustra bo con pa companianan con nan entradanan a, e no ta bisa subi, e ta bisa explode, explode ta Explotá. explotá, ke men di subi ta un ta manera ok la bai gelijkmatig, tiki tiki, e ta bisa bo gewoon ta un kos abnormal, ta un jump tabata tin, e ta mustra bo ku den mart, den mart so e e demanda pa alkohòl a subi ku 537%, Kòrda bon, e ta bisa bo 537% riba e kompania su ekspektativa. Ken si e kompania su ekspektativa tabata 200%, Pule ku ei. el a kue 500% di e 200%, ke men ku ta dies bia nan sen eigelijk nan haña den un luna. Ta un voorbeeld, no? Pero di mes ta 500, nan no ta bisa di kuantu. Ke men nos ta mira ku eigelijk awe hendenan ta buskando algu. Konsuelo. Nan ta buskando konsuelo, nan ta buskando yudansa. Anto dor ku nan no ta yene, nan ta pensa ku alkohòl, droga, pelikulanan, diferente ehèmpelnan, internet, Facebook, por duna nan e konsuelo, por duna nan e atenshon. Pas. Abie? Por duna nan e pas. Por duna nan e pas. E bashí ku tin interno. Un e ta buskando yudansa. Yudansa ta un e hopi bia nos ta pensa, ah no, e ta alkoholiko, hòmber, e ta sirbi, e sa ku alkohòl ta malu. Pero sin ku nos no ta para ketu ku e persona ei eigelijk ta Dios e ta buskando. Pero den su búskeda pa haña Dios, el a gara na algu ku enemigu a pone p'e, un trampa ku ta alkohòl. Pasobra kiko ta pasa ora bo bebe alkohòl? Ta parse manera ku bo ta haña un pas, tòg? Juist. E ta subi bo. Temporalmente. Korekto. Bo, e ta produsí hormonanan, produsí kortisol den bo, den bo kurpa. Bo ta bira happy. Dopamina ken bo ta kontentu, bo so ta ki dushi ta hari, tòg? Sí. Bo yega mira hende hari sin di nada di hari, ora bo dal alkohòl. Ke men e ta duna bo un sintimentu alegre. Ta hasi bo happy, manera nan ta bisa, no? Korekto. Ke men bo ta mira ku eigelijk e hende ei ke sinti kontentu. Pero Bijbel ta. E no sa kon. E no sa kon. Bijbel ta bisa nos, pa nos por ta kontentu, nos mester di Señor. Den Señor bo por ta kontentu. Den Señor bo tin pas. Den Señor bo ta haña tur lokual bo mester. Anto bo ta mira awe bek, nos wak manera un punto tambe ku nan ta menshoná ariba, e ta bisa bo ku 42% di e òrdernan ku a bini tabata di. Niu. Eksaktamente, hende nobo. Por ta hende ku no ta bebe. Hende ku no ta bebe a kum ke men, e ta bisa bo 42%, anto manera ta sigui bisa hende nobonan ku a kuminsá kumpra p'e aña. New buyers. New buyers ta subi ku 900% aña tras di aña. Ke men tin, manera nos a menshoná den e temanan anterior, tin hende ta benefisiá for dje asuntu. Tin hende ta birando riku for dje asuntu. Awor tin un kaso den Beibel ku ta menshoná un hende ku tambe tabata buska felisidat den algu sin por hañ'é. Kon bo laga? Sigur, Ban sigur. ku mi yori den Juan kuater. Sigur, sigur. Juan kuater, versíkulo 16. Akinan Hesus a topa ku un muhé samaritana. Mi no ta bai kue tur versíkulo anterior, pero mi ta bula bai na 16 pa bo mira ku hende tur tempu ta buska un suplimento òf algu pa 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 yena nan nesesidat, algu pa pa duna nan pas, pa hasi nan kontentu, pero final ta resultá ku tòg nan no ta kontentu. Nan ta keda sinti bashí, anto nan ta buska mas. Mas. Dus temporalmente nan ta wòrdu satisfasé, pero ora ku e momentu pasa, nan ta bolbe mira nan bashí. Juan 4, versíkulo 16, Hesus a bisa e muhé, Oké, bai yama bo esposa, esposo, i bini aki. I e muhé a kontestá i a bisa, Mi no tin esposo. Anto Hesus a bis'é, Bo a bisa bon, bo no, mi no tin esposo, pasobra bo tabata tin sinku esposo. Kuantu ta tin? Sinku. 5K di Amstel, 5K di Heineken. Bo tabatin 5K, pero esun ku bo tin awor-aki, ah, e por yena bo. Dus wak e ta bisa, Pasobra bo tabatin sinku esposo, i esun ku bo tin awor-aki no ta bo esposo, den esaki bo a papia bèrdat. I e muhé a bis'é, Señor, mi ta ripará ku bo ta un profeta. Debe nos bula bai den versíkulo 12, 11. 13, Hesus a kontest'é, Ken ku bebe di e awa aki lo bolbe haña set. Dus ora bo kere bebe Heineken, bo ta sigui bebe. Ora bo dal un bòti Black, bo ta sigui bebe Black. Ora bo dal e Bo ta keda ku, sigaria, bo ta e keda ku base, set. e kokaina, tur bo Bo ta ta keda ku keda. set. Pasobra awe bo ta bebe, mañan bo ta lanta buska mas. Ken ta bira riku? E komersiante. Ken ta bira pober? Abo. Dus aki nan na versíkulo 14 ta bisa, Ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é, lo no haña set nunka, ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Anto mira kos e pida, e ta bira den dje un fuente di awa. Ke men ántes ta awa ta bai kore tuma awa, pasobra kada bes bo tin set, pero awor abo ta bira e fuente bo di awa. Ke men den otro palabra, si mi tabata bebe Heineken, Pa mi haña, pa mi sinti mi bon, of Amstel, loke sea te ko, Black, Henny, loke bo ke bebe. Dus finalmente bo abo ta bai ser e komersiante pa bisa e kon felis abo ta awo den Cristo Jesus. Ku ta krea un fuente den Fuente. nos ku ta produsi e pas, e amor. Berdadero. E, korekto, berdadero, ta importante pa menshoná esei. Korekto, pasobra E trankilidat, e goso. Juist. Pasobra e komersiante ta sinta wak bisa ambu. Awor aki den coronavirus, biba coronavirus! Mari bo por keda 30 aña mes, pasobra tambe ta bira riku. Anto e comerciante a bisa, ok, wak nan bin seca mi aki, ah, tambe ta bira riku, pasobra tambe por haci nan feliz. Awor abo ta bai, pasobra bo baña esun berdadero cu ta Cristo Jesus. Awor bo ta duna e algu cu sèn no por cumpra, pas y felicidad. P'esei Jesus di, Mi pas mi ta duna boso. No pas manera e mundu ta duna. Es mi pan. Bo sa e pas di Dios, bo sa kon dushi ta? Ora ku tormenta bini, ora ku difikultat bini, ora ku e sinku esposanan a bai laga e muhé aki, tòg Hesus a ofresé e pas ku ta dura. Ke men ken ku bin bai, pero ami ta keda ku mi pas. Tormenta bin, korona bin, korona bai, mi pas ta keda den Kristu Hesus. Sinku bo ta tin. Esun awor kin ta di bo, pero esun number shete perfecto ta Cristo Jesus mes ora e drenta den nos bida. Nos pas, e ta nos pas berdadero. No Henny, no Heineken, ni nada di eseinan, sino Cristo Jesus. ta nos pas berdadero. Sigur, sigur. Punto number 8. Kua ta e vitamina i yerba natural ku por usa pa fortifiká nos sistema defensivo? Akinan nos ta mira e diferente vitaminanan ku ta A, B, C, D, E. Mi ta kere e e parti aki ta hopi interesante, e e punto di e e vitamina i yerba natural ku ta fortifiká nos sistema defensivo. Anto mi ta kere ta importante pa lokual ya kaba ku nos ta bin ta pasa den dje pa bo bole bèk, analis'é, wak nan, studi'el, anto pa kada kos ku bo a risibí ku si bo ta asept'é, si bo ta ker'é, pidi Dios yuda bo pa asina bo por kumpli kuné. Anto e parti aki ku kaminda nos yega na e punto number ocho aki, nos ke laga bo tòg ku djis un bista manera Ken Kurt ta kuminsá menshoné awor i bo ta haña e diferente vitaminanan ku nos por usa awe ku lo fortifiká nos sistema defensivo. Nos ke djis laga bo ke parti aki, anto bo tin ku wak pa e siguiente programa ku nos ta bai tin kaminda nos lo bai mustra bo e benefisionan di kome e kumindanan ku lo bo haña e vitaminanan aki ku al final ta yuda bo pa fortifiká bo sistema defensivo. Anto mi ta kere awe esaki ta tur kos pa awe den e programa ki tempu a pasa asina rápido. Segun mi nos ta bai nos ta bai mas Kasi ku un ora. dos, kasi dos. Sí, mi ta kere ta ta hopi anto mi ta kere tòg pa den e siguiente programa tòg nos por kue e parti aki anto tambe ku despues nos por kue e terapianan natural ku bo por hasi den kas konhunto tin bo por hasi ku un hende tin bo por hasi bo so anto pa asina tambe bo por yuda e kurpa tambe físiko di nos. Hopi bon. Danki Chofi tambe Ken pa tur e informashonnan importante. Mi mes a wòrdu yená ku informashon awe. Dòkter Ken tambe manera semper a duna nos tur e detayesnan di kueru ku kiko ke men di otro siman mi ta kere nos bole bin bek mi ta kere bo no por pèrdè kòrda esaki si share pa tur bo amigo konosí famianan laga nan sa kua ta e kosnan ku bo mester tene kuenta kuné pa bo ta bon di salú tantu físiko komo mental i tambe spiritual. Dus awe nos tin ku klausurá ku un palabra di orashon, asina ta ku sa ku nos ruman Ken Uri por sera ku nos den orashon asina ku nos lo bin bèk den un otro programa. Ok, laga nos hasi orashon. Nos Dushi Tata ku na shelu, bo nomber sea santifiká Señor. Señor nos ke yama bo danki awe pa e oportunidat ku nos a tin pa bai den bo palabra i tambe trese algun informashon tokante e remedi natural, e prinsipionan di e leinan salú ku bo a duna nos, pa asina ku nos por tene e tèmpel aki ku bo a kumpra ku e Yu Hesu-Kristu, tene salú, Señor. Laga ku tur e informashon aki ku nos a risibí por ta nos pensa riba dje i tambe meditá riba dje, ku asina ku esei lo ta algu ku nos por hiba diariamente ku nos i tambe tumando e desishon, e eskoho diariamente kiko nos ta hinka den nos kurpa pa asina ku nos por reflehá e karakter di bo, Señor. Laga tambe ku tur esunnan ku no haña informashon tambe yega na dje i tambe nos a pidi tambe ku pa un otro oportunidat ku nos por sigui papia over di e kumindanan i e vitamina aki ku tambe ta hopi nesesario tambe pa nos sistema inmunologiko ku esei por trese tambe un fortalesimentu di nos kurpa. Danki Señor pa ta huntu ku nos i danki na Jovi tambe i Steven ku konhuntamente ku por a trese E informashon aki a ser disponibel pa otronan. Danki pa skucha nos orashon. Tur esaki, Señor, nos pidi Bo den nòmber di Bo Yu, Jesucristo. Amen. Amen. Asina ta, televidente, un bia mas nos ta gradisí bo pa bo tempu, pa bo atenshon. Asina ta ku den un next programa nos lo bai mas den detaye den punto numero ocho, manera mira Kua vitamina i yerba natural por usa? pa fortifiká nos sistema defensivo. Ku Dios bendishoná bo, te na otro okashon, ku Dios su poder.